APSLC Langfer constituency ahin pen ni tum ini tong sekot pen perang ke tum pan ke chupapon ke alam ke lapu hello alam ke damtang ninia prang monjir tarupi ilitum APSLC pan anong nang ke judunji tak so bidilang nang ke klaim dun tak so putha lapen ke pini lebang social media long itu ahok pada ke bang bang ke monjir tarupi phalang itu lam klar pipi gali APSLC atu phan alangli nang chirai dun thap APSLC punang ke parya dun thap aposi itu APSLC atu phan si lam klar pipi monjir tarupi CM tuliram long hang long ke dam comment pele itu lam klar ki pidu ne kam tawe alang li dam tamit dam de tamit alang li tangka chuan tamit chuan e tamit nili tu matangka takali pe nili tu phan thang kana robok we la pe alang ke nili tu ma party muni takali kasi ni tum APSLC phan alang hadak social media long alang chipindak neta Langfer constituency long dihin rimbang abang thulo pusia langli hadak social media long alang li cipi dasila bangke dihin rimbang kali alang li ke Langfer constituency long ke ajat ar putawi lasi alang li bang APSLC pusia dak rata tu phapa mang puta lasi ni tumke central committee long talang li phange ponpe lapen ke constituency committee long ta ponpe lang lapen non LA long tali tum non 10 tarik si nili tum ke chingwai lang non tarik ke lasi alang li ke la hello Nilitum APSLC pha napa mang hudun ya phat nilimen pen social media long alang li wang lo nili phanang sorsa pen alang te mali chuan lo alam ke pado ke nili pen nili phanang sorsa pen alam si amuka Langfer constituency president ke kahe no aot ke lang no lapen ke lang li illegal pini sinang tulo tinili illegal ot ke lang no ulutang te alang ni piklang nang yi alang li nang piklang nang yi la hello nang li nang ot kelang no ke kumane hem wokak chong hudam det pulutang te wokak chong hudam det punon kumane hem chainong chong hudam det chainong chong hudam det punang paklang no la paklang thek thesi ot kelang no aning ke heno punangi puoret la pe isona lam ke la hello nilitum all party his leader conference mate APSLC tumke koman tunesita social media tu ban phapen press meeting ni ji pulotang te penanso bahani tot chompen inwet tot link pen ke ni tumke tapuson ke ni tumke lam paching dak ke nili tum permission NG central committee tu fan permission NG permission en pensi ni tum party lam ke ni tum radhong jai long wanji pini le thota nili tumke central committee tum pen ni tum kala bangso permission en pensi pini ke ni tum kang ni di ni tum ning hang peli tum kang ni gali central committee ake hai JI kathar ni tum asat alang li pulo to lam klar banga pinut pulo lasi ni tum ke monjir phanda sorsa se ake hai tuliram ro hang bata tum sorsa se ni tum kam gali lahai monjira phia phike chu dunsi ni tum alang li ko mayam si ke dam lopu kachuri dunji pha di tum adiuti ave lapena kono ni li tham dak la bangso all party is the conference mate APSLC Langfer constituency ara da phan lapen jota gali all Karbi Anglong west east Karbi Anglong arat APSLC tem phanta pachini lo mondir taropia lampen ke nitu apor se padam de mondir taropia men nitu phan social media la akolang li wang thu putame alang li alama putha ke ta apor se padam de la ke nilitu amuni takali lapen nilitu phana ki milena pui takli lasi alang phange totally penke nitum ke abi lagi naga cherap dun thang tadi lamposi bini lada alang Langfer constituency long kacherap dun do pukachi pukela hello alang li finance long pukadi alang kacherap dun ke alang li ke finance long ke president lo alang li ke general secretary lo la pe alang li putahai Langfer constituency long women wing Nelo president puta hai. Women wing president ke lang li hello. La pen ke general secretary ke lang li hello.
muada lang litu padang paje thano na lasi nili tum ke APSLC tum ke illegal ke litum claim kli badu phanta litum sorsa ji morja ji pusita me litum chingwai pen kadok abe che don clean pensi litum actions ta me chi anji litum mangbong pu men amake konane rata wa hong ya long pangdak dam phun pu ke litum claim kli pinyanian ta alang li pulo mondir taropi pulo nefam nong no nang ke jo tuliram rong hang long poisa ke endam lak ke endam keron pu lak ke endam bota entum ninge je pinyani da konane nang tum konane na paper long social media long kan tum theklong le je nili hin pen monjira phan ke bo monjira phan tangka ke endam pu ke nili no hok tala bang solam ke klang abi ape nili ni ta ni long de ke lasi alang li bang ke ki pu thai ve ong si labang solam lang li wan la pen thu ako dak apina na mata pulo kedam tang in ko rapli abang ke alang li tarik in ko rapli kedam tang tarik in ko rapli long bang ke alang li kali puya arni alang li bang ke hadak sidu tuliram rong hang hem sidu tuliram rong hang hem pensi nili phanang ipu bang atum haladak nang tua munit mai PSLC munit malayo mondir tarupi ke pulo nili ke mondir tarupi phan ke mane langfer constituency munit lo puke nili ke hala phake thante nito mamuni ke lagali mondir tarupi ke nito munit kali sita me nang tume PSLC ni theklong bom la pha dak si arjap oyu pu la po hello tarik inko rapli di amasi nilitum alang li phana bangke sang serious an e social media long da bang det kali tum alang li lampu tha ama alang li bangke tarik hiniar ni women wing ke senglong ar punang chu hang du nama ni rada tum krai khade ar pu pi pe de ni tum APSLC tum nenga ar pu chi tang te ke di alang li phan ko na pe ar pu pi po alang li ke congress ong ta dun de BJP long ta dun de APSLC ne dun de nok ta thira ve muni ke dam tang MP huta alang li ke congress bisi ke job je ka thar phan job je la pe non MSC huta nili phanang job je non ta non MSC huta stabil li tum pupe election a ruye pot pemani tum thang ta pupe la pusi lang ding la hello lasi ni tum ke alang li sosot ar punang chu hang dun ke la ke alang li methang ji therak nangi kona engul ma sar punang chu hang dun lo nili tum pide theta sita alang li radhong ya long wani ka ve alang li na ke long dun je opojukto ta vedet ke ki piya phai tuma kam ta ve alang li ji pulo 3 years a course ne complete lo 3 years alo ne la phan ka complete dun APSLC long ke dun pu ni to dak 3 years lo polang li ji pujot ke 3 years lo polang li phai tum da ka hisab pon pe ke mati alang li ke tum lang fer constituency long ke nang join dun de lang ni tum ke deng kon long le lang kupulo ar pi pupon po la hello la sinon e thelam finance ahin pe ke alang li hitum long general secretary langfer constituency lo lapen finance long ke alang li sia president lo finance hi deme alang li ho pele pathani na ferangke tomo fanda kachufa athe kopi ma lasi non nili tum nang than po lasi ferangke tum fan pini ladak nili tong sekot pe nili tum lalo nili tum kache thanang kok mate nang tum nang fanang kok el hanlo je non kedam tang sari karni di kedam tang 4th November arni jitu sangpi monjir tarupi alangli hinben jitu nilitum APSLC langfer APSLC president pan pen an jumeme junono lam karbok pondo asila bangso alama putha sinilitum sabo lam klar pi ponji bonda nilitum alangli atulirama hemdam der batulirama hemdam tangkawan der tu bangke nilitum asata ning oi mate nilitum asata kan ningje dunia wi bon sitame nilitum la bangso prang ben si arjulong lo komplain nang le lo nang litum amunit ma sini nilitum manang pulos tam nilitum amunit kali pun nilitum thang objection ave alang li fan tension ave bon sitame alang li saritari garni bang alang li jitu ferangke amai fas alang li jitu nilitum APSLC amai fu mate president ke hai kongrong pi phanju me jununo ke thana lampe na masi nilitum alang fair constituency committee along office bearer mate members on tum sita me aning ke oiru mate lang ferarat sita me aning oi po mate ajak don kamang huta dupo lasi labang solama puthak sin litum paklari ning hang lasi alang li ke cipulo je alang li ke dak lang fair constituency committee jitu finance along alang li ke general secretary pusi cipulo lasi lake alang li ke totally alang li ke kachupai athema
alangli ke ladak finance committee long le alangli ke general secretary kave chot lapugali alangli ke constituency committee long ta alangli ke thangnat a member ta ve thangnat arpu ta ve even alangli ke women wing long sita me alangli ke thangnat a member ve alangli ke president secretary buka filo alangli ke member an ta alangli fan ke pon pelang la sin no namat ke alangli je lapuson alam nangge bok duni nangkar bok duni ke alangli ke PSLC pen puke alangli kachi puke alangli chokchi alangli ke PSLC pen kali totally alangli ke PSLC amunit kali lang alangli meeting nang dun bom lo meeting ke akdom nangi dun atum to kado ko amunit amale nilitum PSLC amunit pu nilitum member mate amuk lo pu nilitum jongpon pelang nang dun lo kado we ta PSLC lo kachi song pina PSLC ke hok khai lepen long ri phang che song pina posida ke kado kawya party muni tanang dun lo nili tum ke pang thek thelo lage kuma party kuma karbil tangde karbil lo ladak nang che song non tum an ke khai long ri farman lo pusi alangli tala pusi nang dun bom lo nili tum ta to nang padu nang pusi nili tum lang pon bom lo lasi non alangli jitu PSLC along jitu finance committee along general secretary alangli ki bangke alangli totally chokche lasi alangli fund lake alangli lason rata pan kapamang hu kachubai bangke alangli nang ton nunai athema PSLC etum kam ke claim ke inthirjir lasi ladak la puson alangli jumime jununo nangkar bok duni lepen lapson arpu nang ke krong dun thabji pu bangke nilitum kroikri so joint account nilitum ka khuli dolom ladak lang fair constituency committee along joint account ka kholi do ladak president lage nangli tum dak theklong lo photo ta dolo Komal Singh hi lapena general secretary lage provet timum asi dake koma men situ ladak ke general secretary alangli sonte alangli photo si ladak do po ase adak pensi rat atum chini nang po je alangli ke kachubaya bang lapen kapamang huwa bang poke lapen adun thu nili pui dolang nan lo je alangli jitu PSLC langfer PSLC amai fu ake hai kongrong pi afan alangli sangpi monjir tarupi along dia chu hang nangji lapen ako ke hai CM tuliram rong hang along ta dia chu hang dam nangji pu alangli ko pia we ko pia ngol ben alangli kaningjelo athema ko pisi nilituma president rong pi sangho alangli ko pisi kechok che ki pudam alangli lak atangkawan det puta alangli phan pupe mati social media long sita me thangnat pache thangawi lape nilitum man sita nang thanongli bon sita me alangli tum pherangke mai long ke fahot ke alangli tum pulo je alangli kongrong pi nilitum fan nang ki blame je ake hai tuliram rong hang long dam si lak atangkawan si rat phan ke ron putang ho lapuson puke alangli pen pulong le lage nilitum ta arjudu nong le lapen alangli lage kapachobai lapen alangli hemasor mate achor jitu besang ho alangli pulo toliram rong hang ban ke thangnat kachera mate relationship ta ave busi pulo bon sitame nilitum langdam lo thek dunong lo je alangli sangpi monjir tarupi alangli dam lo 24 darni alangli ake hai toliram rong hang hem dam lo to lata dam lo nilitum chini dun lo sita thangnat pupe akko 4 darni ta alangli dam thu busi apena na bang ladak alangli tum pherangke mai ke fahut alangli than polo atap prangta tuliram rong hang hem dam jongsa relationship ave polute kopi potsi apong ke dam la labangke rat atum chini nang po lapen rat atum pang thek nang po alangli inud lage dak APSLC kachi song rat atum phanang ke pamang huduni phansi alangli nang ke claim lasi nilitum alangli fan kachuning riji mate alangli fan ki pui ke lahan lo alangli si dia kachu hang nang jia bang lo athema alangli thangnat approve ave pensi alangli fan dia chu hang nang ji lapen tuliram rong hang afan ta dia chu hang nai puke lake rodam de lase alangli si dia bang chu hang nang po athema alangli fan nilitum lang fair president fan alangli use lo alangli bon sitame haladak social alangli tum ferangke mai kang ni hut alangli tum long comment ke pa pidun ke sop jay kathar go back lasi alangli ke ka target ke jay kathar sar fan lo lasi nilitum ke pudaim bangalalo alangli ke APSLC abang phigali claim bang phigali lapen alangli fan ke komanetum ka use lo komanetum se alangli fan lapuson ke pa claim lo
laki BJP atum RSS atum Bongo Sena atum si APSLC atum fan kapamang huji fan lapen anong ge joji fan ke claim pusi nili tuma bangke jong dampo lasi nili ki jutsi ki pui bang kacuning ri bang lahan lo je lang ferarat lapen ge kado kawe karbiang longarat an si kame la sangpi monjir tarupi alam pen ke nang li tumang hunang ne alang li ke APSLC claim abang pigali lasi labang so lampen nang li tum thang nata negative kamat hadam de deji fansi nili tuning rile Nilito malang ke manila manjur taruh pi ke mane angki luduna aning tawe amisi la bati tarik hinyang bong nang dun lo pi posisi bong sai ma pula so sini tu jum ke manila so si cini dun calo alam ta mane mengpong ingat pan mengpong kadu ka welong ta mane nang cerap dun ta we jat ta we kuci choy ma pula so sini li ke mung thi din lo ke la sarkong pen ke cedan lama oh ni ke nang ke ini ke ni tung romeng bin ke seng apa ni tung pini ke seng ceng lang ke sek tan tung in tham lang la song ni engke la song ni pen ke alang ke hu bahere dam lo engke mama panik pun la hai lo alang ke engke dang men baran ta hello wing lo engke la president ta engke la phan si ki chi nang men ba pen suno ke center lo ke dang do duri no engke la tang ke ko son lo rap tung ke engke la phan si jong lo engke generasi kecil engke nili pansi nang jong ket lo engke bahai niang bong pantang ka lang nang meng pen cici ni ne delo engke la soni si tuni past tem ta lang phe pen ta mane atang pe tai tuni na hok ta dunde CPML puno SDC puno BJP puno ni tuni na hok ta cikang de pen lang mati non pas nang ki sun deng che lang tar jab dam ta ni tum halo so den si tum ar jab dun thek chalang ke la soni past tem pen jong si tu hai nong ke jo san phe mo phit ko san lo pe tai chu ma tha du la so ni ta engke la wang kilo engke ko son pen ni chung ne de lo son ko ken to achal pen ne engke la so lam engke media pha hang lo alang tum engke la so nong thang wang ko elang phet pen ki ni tum phan ki nong nang ju nang ni APLC pen ke ni tum kama thami et ma jo kle chikem tama kama thami sen je phan si ni tum la haya kam ke kai ke ta ni tum ya ar mam pharu phan ta ni tum la si ho dai ta ni tum cha ta así que lang pher phan pachimi lo je ni tum kon sisi kan ke monjul taro pike ni tum lo avilo tapi ni tum ke arvina si koi vet ko arvina ke ni tum ke nang pahat ni long lo la si hati pian si pha alang chimi na la dak ini APSLC posi dak press meet ingin nang kok ma lake non nini thama prang sangpi monjir tarupi sehur ke pacodot labang ke alang tuliram rong hang aki hai tuliram rong hang nong poisa ke endam po alam pensi alang hur pacolo nasi alang libang poisa endam de lahai bang nilitum chini dunde endam det pusitami nilitum ki pudunji akam tawe labang nilitum thang tasung se nilitum lapenon nilitum ladak non press meet kang ni nang kok alam bang kila pulo ye lang fer constituency long ke finance a secretary pusi alang ci pulo ya la bang ke chubai alam la si alang li long la finance along secretary ar pudu pulo ranti alang approach cepak lang theng nang ji non nilitum nampak lang pondiji nilitum non mata approve do la hello labang ke nilitum approve lo labang ke passbook bank passbook president alang li Komal Singh